Diring lang solong kedo Jingthur High School along Perangkia tumpen kahom ridang. NPS ke nangne OPSC nangji pupen di phualong government employees atum kachesong. Koilamati pen upper day room lokhiram rong phara rong kachela atowar mesen ave. Bhongkuru atap ke me kardom nali tuma phanang pa jiriglo kardom dili samijul bepi nonar juik tha birtang tonpen preya chiklo ni phai troxiarni diring lang solong pharokrasir kebra troxir kebra pho aningkan kangpupon lokechale hem Jingthur High School along Perangkia tum humri damsi lokechale abarmon lapen lokethan asayang deng aputhak birta ripondo Lokacharlia hemalong ke Charlie dun ang thek pulote Lokacharlia hemalong ki sikpona pinding made uniform kaching thangpon lapen Lokacharlia hemalong apora teng pen sai ka pacheton dun thek henlo Lokacharli boma osomar mate students atum kideng ponangji aronlo Bon setame lakha inkoira trok Dwarbaguri MSC constituency kaparlo diring lang swalong Jingthur High School along penangan Lokacharlia osomar atum ke school ki dunta ke choklim a uniform kaching thang thesi Take them long. Labang so aputha Karbianglong Autonomous Council Education in Charge EM Richard Tokbi kopi akang saisi kipi ponji lake mo ke bangji lang arnia porsi chinipo. Lapen halapu diring lang so arong asar siboram terang ahin pen nang kapachini duna tengke lapu henlo Jingthur High School along penangano somaratum uniform kaching thang thea puthake a hoklo School Managing Committee lapen tebok terai ke do lokethek ser ari soe jangatum ke langpon RD Piasonte Messenji lapen asomaratum sitame mobile phone ke pon kang hu sitame du pusi thanpon la bangke pupedat wasonsi nili matha bangke herilo agitu non ke headmaster pencenglok an partala managing committee tumta cenglok lahai bangke pupedat ajoine bangsi ba pupen sitame kisumano somar kroikre lahai mena hala ke kroikre somar pan sitame ayang tumla headmaster pu cekrong bang dabi nangi polo angri ang don si itu ma school along jitu suli la sobang si nangi polo Halapu School SMC President Sarsing Singnar lapen Headmaster Diganta Saikia tum setame school along akisung kasiksa ke duason an setame thanpon News Desk report Karbianglong live Kedamtang pre ni phai troxi arni Diphu jila Karmasari parisara song pen patir piponsi Assam arlo prek jam hawaralong new pension scheme mate NPS aphan ke khamkhe chepaklangsi ghonta ke thoma pharman kache song ponasonsi Diphu rong supialong ke do rusem sonsing ti mirbirialong prek jam a department mate asai kamalong chokamar claim bangatum chingrumsi kache song Nengkan surihini rapho mate 2005 jangmia cheklo ni phai isier ni pen government along wareng ke claim do an aphan old pension scheme mate OPS pavidet si new pension scheme mate NPS ke deng ronga jok saijut ko kaphi mate retired apora hud ke long nangji arona teng pen long lelo lasi new pension scheme pavidet si old pension scheme abangsi government kachari mate rat pangre tum deng nangji busi Diphu jila Karmasari parisara kongchunbang Probin Hanse ningjepon So nitum kemang bang ke lapulo 2005 April 1 tarik pen government employee appointment ki pitum an phan make central government state government tum NPS bonaila NPS mane new pension scheme po non lang bom lo retired lo polo tangte la pension ta amithang phan anta avilo ke sar botor bangke amasila so kematha dam pen masi Hodohom Kormosari Purkhalong hat 2005 pen po bang bom lo peleng an bangke la se dharna kang nilo la sinitum dak Diphu jila Kormosari Purkhal pen bangke je state government tum sitame NPS bang pavidet si old pension scheme aprang ateng kado kave employee ateng padoveti pasini Assam angkang prek jam adimalong kache song ponason thotsi isivet akemang pen Diphu along ta East West Karbianglong boreng klembang phubang phiatum chingrum dunsi ingtang khring pen bangso kache songa jaimek pachun pon News report Karbianglong live Nilip constituency angkang Koilamati pen pu inglong ke dwara ratum
ha koman tu penlone ke do rong ke pathira tuma phan ke mesen ka chehla datowar nang selam pipon seraksi ke meji pusi rong asoratum lamthi chipaklang porrinti rong asoratum ke arniwang si kereng ja phan sai choklem nang ko la swalong ka chelenga towar ke dota akenang soddu binong bonstame koilamati pen upper de groom lokhiram rongphar arong ka chehla atowar mesen ka bejok arvele jang lote langbung saide se thek longji seta sai jok je pen lapusi non pu non benta cheleng ponang bomlang Karbi Anglong Autonomous Council MEC akiliga prang mai ke thelong lam ke than pon ke nituma phan nang pahai lote tovar pen check lo prek jam kachin thura sayamo nang selam pipon lapo pusi kinamtang nilip MEC Pobitra rongpia phan vote kirek pipon ahut bokajan MLA Dr Numol Momina hinpen chichak ponlo bonsitame non puanta inglong ahawar ke do rara to phan tovar ta selam pipe delong ta kimpi pe pusi rong asaratum chethan pon lapu inglong ahawar ke do rara tum arong kadu ka vela khapon pulote rong ingkoi ta sose dolang kiliga prang ki pipon alam chak doan koman tu se ke papleng pipon ji neke mo apornang le rok ansi chini pinpo nilipen samsoning ti Karbi Anglong live Prayer chiklo ni phai trogar ni Tinsukia Lamding Passenger Express train along aron repen Burmese supari mate Kowe akhreng ki pon kang phua bang phua phan Dipu railway station along Nepdunsi ingnang pon cheklo Muni ratum joy ke pen tangka long nang jipu ke matha ki doko gajok aron choklim kalipen beha bepar ke klema phai nang bat pi khangjanglo Raikom sai khatum ke ton kelang do o office beha choklim kang photum do piklang Lasonsi, Kidamtang Preni Pai Troganing Way, Tinsukia Lamding Passenger Express train along, Dipu railway station along Kepasang Ahut, Aron Repen Burmese Supari Mate, Kowe Akhreng Thoila Kepan, Kinepon Long. Bangso Burmese Supari Mate, Kowe Akhreng Kipon Japan, Thang Alo Ave Pinpen Kipon Kachong Puajok, Raikom Sai Kharideng Kaching Nang Dang. Kaching Nang Pon Chekabang Phuamen, Sanjay Day, Artanikan, Thomkebra Trok, Lanka Sorpusi, Pangthek Pon. Birta kiripon long atengke labangso Burmese supari ke pali pon jadim laki Tinsukia rong ansi ke pali damji pusi thanpon kenep kangna asayang deng hut SI Junmoni Rabha SP Lina Dole la pena sai kamatum cherap chitu ponsi Dipu police station along ponded lupusi Birta ribdun long News report Karbi Anglong live Hamas awak jumprana song resim kang tangki ona ruwa tumpen prayer chikloni phai troxier ni Operation Al Aqsa Flood pupang dak ponsi Israel dead along minute ingkoy hangbong suri pho rockets apon lo Hamas pen labang so rockets Israel dead along nangkiap laki kicheng si aphong lang pusi Hamas hin pen thanpon Laso along bang ingkora hini Israeli atum apran nahok dunlo lapen bang pharo pho sosya bang phubang phiatum ahiring tangrak pen arengahu sodunlo labang sojok Israel government hin pen setame Hamas pen ron ke chenglo pupang dak pon phitsi alar chihui vekji puasemi dengponlo apor panhok hepin pen Israel atum Gaza Strip along air strikes asai dengpon phitlo Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hin pen ke than pon ke lapuhen lo Israel that non amat ron along sidolo Hamas atum lakhau ne pin adai chitu vek nangji Israel rat ke doan non elitum ron nang bong sidolo lapen elitum hai vekji pukaning jepen raraphan ani pathipon lo Lawson say Israel Defense Minister Yoav Gallant hin pen kaning jepon ke lapuhen lo Hamas atum pen Israel dead along rockets nang ke loke ke chok che thepik anlo nonamat Israel Defense Forces Israeli Army atum atok anu along ta cherok tok pen sidolo lapen okjumprana song claim bang atum ke doa dim an along ke chedan pon bom lo pusi ning jepon men ron ki thor plura jok rar tum ka phere pensi thir muchet adiman chepa chongpon rentilo sominder saikhi mate foreign diplomats atuma phansetame Israel government atum kapin khatpona tengle sayamo dengponon pusi amethang adet pen pin khatpon lo World Dex report Karbi Anglong live
Akiro bajir lo nang le tuma por ka chipi pen birta nang lang don pon. Pina birta gel pon si kang tonik lo.